phaikha, swngcharno swnani. Hasteni joto lukurokni bagwi koktwma kaham. Phainai 7 November salmarini simi 11 November salmari jora salbani bagwi chengjaknai Sri Sitini Thaisrwng Mwtai Ter tei Bani. Lephunga Oboichoron amchaio songchajak salbani bagwi banigo tongnai salbrum brumno hukmu panda tei tongnai juda juda phalnokni stall rokbo. Salba romwi songchajak banigo hasteni joto lukurokno phai manjaknani tei Ama Thaisrwng Mwtaino khulumna bagwi kobokmung yapharkha ter luajinai mothani adongrok. Phaidi, khatungmani bisingtwi khulum phaidi tei tongthok phaidi nukhungni joto lukurokno twiwi Ama Thaisrwng Mwtai Ter tei banigo. Phainai 7 November salmarini simi 11 November salmari jora salbani bagwi songchajagwi tongo Sri Sitini Ama Thaisrwng Mwtai Banik tei Ter.